Radmila V. Stojanović. Lot u srcu helma za konkurs Tajna Andrićeve kutije. Citat: mnogi postignu ono što su hteli, a izgube sebe. Svako značenje njegovog imena otkriva ili prikriva duhovne predele lepog, tamnokosog stanovnika helma, ni mladog ni starog, ali prijatnog lica. Lot jedinicom mere za dubinu mora ili imenom reke u Francuskoj dodiruje azurne dubine njegovog dubokoumnog pogleda. Lot i imenom Avramovog sinovca lučaj je jedine kuće koju zaobilazi oganj Sodoma, te asocira na etiku lepote njegovih mostova kulture, skladno građenih brilijantima reči, odenutih empatijskim kaputom, krojenim po čovečnom modelu koji nežnom reparacijom eksponata iz galerija umetnosti poput etosa kišobrana zaklanja od nesnosnih kiša i olujnog neba, kao večite pretnje svanućima i osunčanim pučinama čovečnih misli, lica, dela i predela pod nebnom kapom kulture, senkom apsurda izvajanog vremena. Inspirisano znakovima i likom lotike iz romana Na Drini Ćuprija.